So, famiri, un de na en baka tide, di de wroko di 16 dei fu mei, na yari na 2018, na nationale zender, ini yu oso kamera nanga den prenspari nyunsu fu na dei. Na minister fu Gusontu Afersi, Masra Antoine Elias, pikin bigioso fu kondre esde na ini a konmakandra di hori, dati noti no de tapu en nen san abi wan flaka tapu na Johannesmetrosu di bigin fu bai sani san barka doro. Dati boskopu bari pe na minister ben go moksi ensrefi nanga a bai fu sani san de fanowdu, apparatuur sobun gi den ati-oso. Memre fu oppositie na ini bigioso fu kondre, dan den ben tyari so furu kon na doro, lever kritiek sobun tapu na minister. Baka di boskopu bari dati na minister srefi teki na besroiti, teki den fosi futu fu tapu eigi frantwortu fu go bai sani, apparatuur, wroko sani san den ati-oso abi fanowdu tapu en eigi frantwortu. Na minister tyari kon na doro dati disi no de so, èn en no teki na besroiti disi san a du wel, want un sabi a minister disi dati a ben de leki direktoro na a ati-oso ini Nickerie. A ben abi wan bun wroko makandra nanga na bedrijf Siemens na ini Holland kondre. Èn a taki èn kenki prakseri wel dati ini makandra fasi nanga den ati-oso den o luku èn te den du na pisi tori disi na sistema sa waka moro hesihesi, ma owktu den sani san den ati-oso abi fanowdu sa bai moro bunkopu. Na a tra pisi fu na a wroko fu siti san na minister tyari go na Holland na a bedrijf Siemens. Dan a minister taki leki direktoro fu na ati-oso ini Nickerie, mofo ben meki kba, deal ben seti kba èn na heri go na dorosei kondre ben seti kba owktu. Tapu a pisi tori disi, dan leki direktoro a ben abi na primisi fu handel den sani af, èn doordat den sani disi ben abi wan bigin san ben de fosi a ben de bekend kba tak' a bo tron minister, dan den sani disi ben seti, waardoor kenki fu den noso libi den fu psa go no ben man moro. Dati na san na minister piki ini bigioso fu kondre esde. Baka dati dan kruderi ben de owktu fu na Gusontu Afersi nanga na fasi fa sani e waka. Baka den pisi tori disi un si dati na konmakandra den abra en poti go na wan tra dei, den verdaag en sobun. Èn tapu wan tra momenti dan regering nanga parlement sa kruderi go moro fara èn teki wan besroiti fa fu go moro fara. Na problem fu na import malaria, dati na sma nanga malaria san e kon ini wi lobi kondre Sranan. Dan den e luku en nanga wan bigi grasi bril tapu na grens Sranan nanga Frans kondre. Na poti fu mobiele medische post door den sma fu na Nationaal Malaria Programma. Na wan sani san den bigin kba èn den sorgu dati den sma san e kmoto na dorosei sobun Frans kondre sei kon tapu Sranan doti. Wanten wanten sobun den gowtu wrokoman den e hori den dape èn du na controle, preki den luku efu den abi malaria. Na feti fu kiri malaria helemaal na ini wi kondre, wan sani fu 2020, dan a mus de so, a mus de wan feit. Fu dati ede a de prenspari fu du ala sortu test nanga behandel den sma di e kmoto na ini kontren pe wi e si leki na malaria de ete, èn dati na den gowtu veld, sobun pe na gowtu e wroko. Misi Carla Ferreira, wrokoman fu na orga disi, taki dati den e du na pisi tori disi, èn den sma san e wroko tapu den gowtu veld, of e go tapu den gowtu wrokopresi disi, na okasi bigi tak' te den drai kon, den kon nanga malaria. Èn den sma disi na den na a risicogrupu. Èn disi e moeilijk even na bestrijding fu malaria, omdat den sma na fosi denki, fosi si, den abra go abra kon baka, èn efu na wan momenti pe yu no de, a sma psa kon nanga na malaria ini a kondre, dan yu kan sabi san kan psa kaba nanga na pisi tori disi. San a taki moro fara, Na taki den sma san abi a frantwortu fu yepi feti na siki disi, den e du en, sodati den kan haal na doel sobun fu elimineer kiri malaria helemaal puru ini Sranan tegen wan sani fu 2020. Masra John Samuel, consul fu Sranan na ini Franskondre, esde tapu eigi frantwortu. Masra Samuel sorgu taki 52 dotbaki vuilniston sobun abra gi na districtscommissariaat fu Marowijne. Masra Samuel teki a besroiti disi fu di na afval doti nanga oso doti, wenkri doti. Eigenlijk un kan taki den sma ini Albina teki Albina leki wan presi pe yu kan trowe doti, want te yu de na Albina, dati na a fesi san yu e si. Èn disi na wan broko ede gi na lanti. Èn fu yepi dati na pistori disi kon moro pikinso betre, Masra Samuel teki na besroiti disi. Na pistori disi kon ini wan ini wroko makandra nanga den autoriteiten na Franskondre sei, di sorgu taki den gi Masra Samuel den dotbaki disi sobun, den vuilniston. Èn dape STVS nyunsuman taki nanga na districtsecretaris Masra Romeo Alanteri, di piki dati moro furu fu na doti san un e si e kmoto fu den wenkriman dape na ini na kontren. Èn na ede fu a district abi wan schema srefi pe dri leisi ini wan dei na oso doti e de piki en. Ma nanga ala dati, un e si taki a pistori disi de wan probleem. Nanga na gi fu den dotbaki disi den howpu dati wan pisi fu a probleem yepi. Èn dati na commissariaat kisi owktu moro yepi fu hari na of fu puru na doti. Na afval e sorgu gi wan heri problema, a e sorgu gi wan dotfesi fu na kontren. Want a no e sori wan bun beeld, vooral te koiriman nanga uman toeristen sobun san e psa kon na ini na kontren, èn dati no e libi wan bun fesi na baka. Ini heri grontapu dan tide den moslim brada nanga sisa fu wi bigin nanga na Ramadan, di wi e kari owktu na mun pe den sma disi e faste. Na ini na neigi mun fu na kalender fu na islamitisch, of na islamitisch kalender, dan na mun disi na wan prenspari mun gi den moslim brada nanga sisa fu wi. Owktu ini Sranan, dan na pisi disi e firi owktu, èn tapu den fasi den gi wan bigin fu na vaste maand disi. Ondrotiri fu na Sranan Moslim Orga, na Surinaamse Moslim Associatie sobun, dan na vaste mun disi bigin, èn disi e go tapu na pisi pe den e si na nyun mun, èn dape den e bigin du den tori. Na vaste, soleki fa a nen den e kari en owktu sawm, èn na ini na vaste periode disi den man disi e hori den fara fu nyanyan, dringi, nanga owktu smoko, ma owktu moksi nanga umansma, soleki fa den e kari en geslachtsgemeenschap. Èn den e si en leki a momenti pe den mus zuiver den skin nanga den sili. Gi sikiwan, sma san hori bere, uman, ma owktu surdati na ini feti yuru nanga yongu pikin, dan den e hori rekening wel dati den fu den gusontu afersi no mus kon ini problema, dati den kan drai gewoon doro. Den na fu faste soleki fa na Koran e leri, maar Masra James Lal Mohammed fu na Sranan Islamitische Vereniging taki dati a sani abi wan zelfdiscipline. Dus fa yu wani hori en, fa yu wani tyari en. Tijdens na Ramadan dan den moslim brada nanga sisa san e hori den na a pistori disi abi wan prati fu na dei di de abi te maken nanga na son opo, na zonnestand sobun. Na vaste dei e bigin fosi na son opo, èn na a eerste begi fu na dei, èn na laste begi e einde te a son e saka. Èn so den man e du den tori, èn baka te den begi, baka te a son saka te den begi, fosi dati wani taki 9 yuru, dan den e nyan èn dringi baka. Nanga disi boskopu, kondreman, wi o bari wan switi odi, winsi unu wan switi neti moro fara. Tamara, dan wi sa tnapu dya baka fu pristeri yu na nyunsu fu a dei. Un tan bun.